Ayan. Meron ako dito. Ayan. Eto sis. Ma'am Ana. Kay Ma'am Jenny. Ma'am Jess, hindi kasha. Ay, carry naman Ma'am Jess, 28 waistline. Pero kung 29-30, puputok na yun sa tiyan natin. Ma'am Ana Javier, look mo to Ma'am Ana Javier, mga pang social. Si Burgundy ko, large to XL, hanggang 34 waistline. Large to XL, code ako dito, Burgundy, pwede din siyang pang office. Pwedeng pang office din to. Ayan, hanggang 34 waistline, 40 bust size. Mine Burgundy. Ang cute, pwede mo tong pang attend ng wedding. Mine Burgundy, 150. Burgundy 150, Burgundy 150. Burgundy 150, Burgundy 150. Burgundy kay Ma'am Senya. Ayan, Ma'am Senya. Yours na to, Ma'am Senya. Open first yung si Burgundy natin. Ayan, sayang. Pangalawa ka lang, Ma'am Ana Javier. Okay. Sisi Bershka size large. Ito, Ma'am Jess. Ma'am Jess, eto, Bershka. Steel Burgundy ni Ma'am Rowena. Ay, naku, na steel. Ma'am Senya na steel. Si Burgundy ni Ma'am Rowena Bensura. Sisi size large. Medium to large size. Bershka. Code ako dito ng Ibon. Mine Ibon. Mga sis. 150. Sige, Ma'am D. Nag-steel na Ma'am Ana Javier. Sayang. CC code Ibon, medium large romper. Bershka brand to ha. Bershka. Mine Ibon, 150. Ma'am Risa Tabien. Steel Ibon ni Ma'am Ayam Sheena 08. Sige na, hanapin na ako masura. Ganon. Ma'am Ayam Sheen. Ay. Parang ni. Yours na to, I am Sheena 08. Okay, next tayo mga sisters. Sisi Zara. Zara mga sis. Zara size XL. Parap dress to. Parap dress. Ayan. Ayan mga sisi ko. Zara, large to XL. Basta wrap dress yan mga sis. Zara size XL to ha. Zara size XL. Mine ako dito ng itim. Mine itim, 150 na lang yan. Mine itim, 150. Itim, 150. Itim. Nagpipiyok na ako. Sisi, eto brand new. Ay, may ang ganda. Ang lambot ng tela nito. Ayan, CC size large. Size large. Ang lambot ng tela niya mga sis. Sobrang soft. Size large. Mine ako dito Infinity ha. Mine Infinity for only 150. Mine Infinity 150. Steel itim ni Ma'am Ana Javier. Ay, na-steel na si itim. Asan ba si itim? Ayan. Ma'am Ana Javier, naunahan ka na Ma'am Caitlyn. Yours na to Ma'am Ana Javier. Okay. Sisi, this one, code ako dito ng Infinity, size large. Mine Infinity, size large. Cotton ng fabric. Cotton ng tela niya mga sis. Padal dress to ha, up to 33 waistline. Ayan, hanggang 33 naman to. Mine Infinity. Diba, ganda na Infinity, mga sis. Still Infinity ni Ma'am Caitlyn. Ma'am Caitlyn, yours na to, para kay mother. 150. Sisi, ramper. Sister na cancel. Ramper, size XS. Ramper, extra small, code Navy. My Navy, size XS. Navy, size XS, mga sisi ko. 150 na lang yan. My Navy 150. Navy 150 size XS. Okay. Eto medium na Ma'am Jess, eto. Ay, large pala. Size large. Large pala to, Ma'am Jess. Size large na polka dots mga si size large.
Mine ako dito ng bilog. Mine bilog, size large. 150 mga sis. 150. Code bilog. Ayan. Ma'am Jess, large lang. Mine bilog 150. Bilog 150. Bilog 150. Size large. Code bilog 150 mga sis. Okay. Next one tayo mga sisi ko. Ito pull and bear. Size medium. May pull and bear. Romper to ha. Lagyan nyo na lang to ng snap button dito mga sisi ko sa kanyang bust. Ayan. Ang ganda. Ang lambot ng tela mga sis. Ang lambot ng tela nito. Bilog kay Ma'am Ana Javier. Ma'am Ana Javier. Yours na si Bilog. Second ka Ma'am Glad PH kay Bilog. Sisi size medium. Romper. Ang lambot ng tela niya. Ang lamig sa balat. Mine malamig. Pull and bear to ha. Pull and bear. Mine malamig. Mine malamig. 150. Mine malamig. 150. Size medium. Sobrang lambot ng tela niya mga sis. Mine malamig. 150. Malamig. 150. Ayan. Malamig kay Ma'am Jess. Ganda nito. Lagyan mo na lang to Ma'am Jess ng snap button. Ma'am Jess SSD. 121212. Second si Ma'am Risa. Sisi, this one is color cream naman. Pwede siyang pang-guest. Pang-wedding guest. Ayan. Size large. Medium large pwede. Medium to large size. Code ako dito mga sisi ko ng cream. Ano siya ha? Lace po siya na color cream. Lace cream. Ayan. Mine cream, size large. Medium large. Mine cream, medium large. 150. Mine cream, 150. Cream 150, cream 150. Medium large mga sis. Okay. Sisi, another romper. Ganda nito. Ayan. Size large. Size large mga sisi ko. Code ako dito, Cuello. Mine Cuello. Size large. 150. Romper mga sisi ko ha. Romper to. Mine Cuello. Size large. Cuello. Size large. 150. Cuello, 150. Cuello, 150 mga sisi ko, size large. Code na lang, Cuello. Okay. Ayan. Cuello kay Ma'am, this is Ena. Ma'am Ena. Yours na to, Ma'am Ena. SS mo na, Ma'am Ena. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.